Ini mesin rumput Rio 2 tak, merek Rio. Ini kepala 328 juga ini, kurang lebih sama mesin rumput yang lainnya. Dia memakai pisau di sana itu. Mesin rumput Rio. Operatornya itu bapak itu. Woi, kemana sini dulu? Operatornya itu. Bapak ini agak malu-malu dia. Tuh.
Cok. Itu atas itu lah tuh. Ini belum, Nel. Nih. Jadi ini lokasi rumah dibersihkan di sini. Ini lokasi rumah nih, yang pondasinya sebelah kanan ini yang saya tunjuk.
dan sebelah kiri. Ini sudah dipotong, sudah dibersihkan sama operatornya Mr. Toknel. Oke, mungkin itu saja, sekian dan terima kasih bosku.